Сағай жазызындар Тунбейрамны данақтырға шон республиканың прай аймақтарынан келпірған. Хонжық регионардан база ұрық әчірлердің де алжылар болған. Алтай, Тыва, база Саха республикалардан Литвадан. Якутс городан ұлық делегация келген. Аның аралышылары Айы КГТ Национальны гимназияның үгірінділері база үгірішілері кейбірлі келбек толдырғанар. Мында Рахшорха, он бискізі, үбекелері біз жолынжы, үгірідігілік экспедиция хостыры сханар. Байрам соның шорықшыларына асықстағы лицей-интернаты ұдырланар. Анды тегелек стол ибірі оға шапсық шоқтызық барған. Орындағы үгірішілер хакас тілін тилідері, шон кейбірлеріне төстені үгірідік апарары қайдық сенді тұрғызылғының ар шоқтанар. Ал жылыртызан постарының ар ескіргенер. Пюл Саха Шонының саблық олғы этнограф база фольклорист Гаврил Ксенофонтовға 130 жас толша. 1925 жылды ол Хака серінде бол барыпсқан. Аның шолы асқыз испилтері 3 жол база шоғарға тө алыржы салылған. Олғынар ол шөргеншерлеріне көр паларға жарадыпсқанар. Вот ол шоллар же піспірай бар келгіпс. Бұл музей... Оксана Сергеевна Горбатова музей устоқ жезі автобус берген, пистоларға шүрті жың орында бергіпс. И хады шүр, күршүр шүрс қайдық, нөйме олар істесілер, нөймеға мұнды қайғыларын залшылар. Хакас база Саха Чонарының кейбірлерінде, хон-хонделерінде көп көй неме бар. Тунбайрамды болып, позыпстың ысыйық үлкінімістелі арылысынға көй білдірген тіпшелер алжылар. Олғынар Саха Шонының кейбірлі кипазан қынып кесшелер, пос қолының аймақ басқа сувенирлер итшелер. При кейбірлері түй оқылықтыр, сейхтегі, нанегі кейбірлер түй оқылықтыр. Мұнда басқалы жың неме көп шоғыл, но бұде қанның көрзі, конечно, мұшт басқа да жын болып сия. Күйкс күгінелеріпстің шағын шонға түй. И олар аға тоже де үхкерістшілер, үрхтшілер. Экспедиция аралышыларына асықстаға Шинкс паркінде экскурсия ештірілген. Россия шонарының пір түй тархын, Илбі Кадышаның хантекстік шылары. Хайзыларында да матыр шажылар бар. Ырықадан келген алжыларының хайын политика репрессиясына қаптырғанарға тұрғызылған құмыртқа тас тартқан. Этнограф Гаврил Ксенофонтов үдек текшердің пұролыдып 1938 жылды атыртсалған. Асықсты болған соның Саха Республикадан келген делегация Тывазар жолсығыпсқан. Аныңандар шорықшылар тағлы Алтайда болкелерге бүгін тұрғызшалар.